bagwi miya obo hai khe agi je tongma haino miya tonglai tonglaimani. Phiyaba hothat khaiwi o jaga BJP ni program, BJP ni je boni hall program a kunu IPFT ni kormi thangwi kebo bai phano borok kunu songorso khaiya, kok hamya saya, boni borok khlai tongthang. Obo hai khe chini chwrairok jotono kebo phano kunu salaijaya, ang nije bo ang jeta TSR 7 battalion a jaga program o se. Boni bagwi oro ano sai mankha oro BJP ni hai khe program khe chini party ni chwrairok oro tongo, oro tongmani no just chwng tai kunu phano khlaimani kwrwi. Er pore hwnkhe chini chwrairok oro tong tongmani pore hwnkhe ano police ni hoitei oroni Radhapur ni OC phone khai sahorkha, party office o nwng chwrairok tongo, abono kisa komni de bui kok wngo hinwi hwnkhe ang chwrairokno norok aro aswk gathering tongwi tongkha khe side paikhe thang paikhe kutul paidi. Obo hai khe ang OC no jano saman pore ani leader oro tongnai rokno ani division ni joto je tong tongnai rokno ang sai rwmani chini party office o borok kebo kwrwi kha, phiyaba o jaga o 10 hoite 15 jona hai borok oro carrom board thwnglai ba chess thwnglai tonglai kha. Aboni bagwi thik 4ta, 4:30 hai jora o BJP ni bongni program pai phaikha. Program pai phaimani jaga bongni BJP ni mananiya songsod MP Rebati Mohan Tripura, bo niji tongo, mananiya BJP ni President Manik Das, bo niji tongo, Manik Saha, bo niji tongo, tai o jaga o je kotipoi je bongni leader rok bo tongwi tongo. Obo hai khe borok ek jute phaiwi je bongni bwskango oro pura police rok tongo, bongni bwskango phaiwi direct chini o party office o chini kormi tongnai rok bongni upore lagatar hamla khainani phailaiya. Er pore o jaga o police rok agi bare sakbare CRP ya khe TSR rok hai khe mutayin khaijak tongo. Aboni sate sate borok o jaga party office o phaiwi akromon khaibaikha. Akromon khaimani pore chini chwrairok achomsa kunu phano chap maliya. O jaga borok bo kwrwi, kunu kwrwi, mane borok oro just carrom board ba chess thwnglai tonglai mani aswk se. Aboni pore hwna achomsa kaisa bortoman tabuk chwng jut sori je government BJP tei IPFT government chalok tongwi party office khlai jar jar tongwi tongmani jaga o, o jaga phaiwi je omo hai khe akromon khaina phaimani pore chini chwrairok je tongnairok, oro je tongnairok, borok ma kharlaikha, kharbai pai phone khailaiwi, ulo taisa gathering kha, aphuru khe borok kharlai thanglaikha. Rebati niji o jagani khoroksa MP tai BJP ni president, borok tongtwtwi o hai gotna je tang tongmano. Totally ang khoroksa IPFT ni AGS tai o Khumulwng division ni wngwi chwng abono totally strongly abono chwng ninda khaio, abono chwng dikkar janago. Obo hai gotna ekta government chwng jut sori wngwi tongwi obo hai jodi khlai tongmano, ani mote ang abono belai khe condemn khaio, obono ang kisa phano gosi naiya. Tangwi IPFT oro party office o khlai tongthani bongni program o chwng thangwi kunu akromon khaima kwrwi, borokno chwng kunu kichu bo khlaima kwrwi, totally sara oro police tongnai rok ba jotono clear wngwi sai tongmani pore obo hai khe achomsa program khaimani bagwi belai khe jolijakha, belai khe chajakha, elkar basi atong koknai tongkha, belai khe uana laijak. Oboni bagwi elkaro tabuk khe thom thom bab. Oboni bagwi totally tini oro tei kaisa je tabuk list mankha, char jona agi je main char family, o jaga mankha Badal Debbarma, Sobi Debbarma, Pritus Debbarma, Suron Debbarma, bongni char family already agi BJP khlai tongmani, tabukbo bini babusong BJP khlai tongo, phiyaba borok pura naslejagwi BJP ni jeta omo hai samungno selengjagwi borok tabuk sak betongmani bagwi chwng bai baksa bwskango achukjak, chwng o je kok samani borok bwskango thangwi chwng borokno IPFT o BJP khlai tongmani IPFT o borok chwng bai baksa join khainai, chwng borokno khabai khukbaino ang as a IPFT ni AGS wngwi tei Khumulwng division ni joto organization ni wngwi ang borokno hambai rwo, yachak sogo chwng borok bai kaham khe chini thinangni bagwi je NC Debbarma tei Mebar Kumar Jamatia ni bisingtwi chini borok rokno mwthangnani bagwi hai khe chwng Tripura land adai khainani bagwi jeta chwng kok chaplaimani hai khe chwng demand khlai tongmani, o demand o tini borok chwng bai baksa o IPFT o support khai chini ekdom active kormi wngwi samung khainani bagwi borok chwngno swmai tangwi logi song rwphaima bagwi borokno ang belai khe hambai ma rwo. Boni bagwino takhuk tei bukhuksong Khumulwng amchaio tabuksak jora police bai bo kunu songorso kwrwi khoroksa borok tabukbo chwng kunu FIR bo khaiya. Oboni bagwi chini tiyar tongo, chwng tabuk thangwi je omo hai je miyani je problem no tamo wngwi obo hai wngkha, abo tamo wngwi je thanani tongtwtwi, police tongtwtwi obo hai ghotna da tabuk chwng thanao thangwi kok salainai obo paimani pore hwnwi tabuk chwng chaplai tongo. Phiyaba bwswk jora tei tamo sogwino saimaya, tabuksak jora aswkno ang Tripurani jotto Tiprasa rokno kungthai bara rokno ang koina muchungo. Chini bororok sudu chwng bai chwng bulai laiwi, chwng bai chwng hamya kok salaiwi case chalaio, case chalaiwi sudu o sorkar tongwi IPFT bai sorkar, BJP government jut choli tongmani sudu Tiprasa rokni mungwi case khlai. Boni bagwi ang tinini je o channel ni bisingtwi ba tinini je press ni bisingtwi ang obono kok sana muchungo, tabuksak jora IPFT BJP core committee panch jona hwnwi je khajak tongmani, o core committee rok salaiwi obono jodi solai chani hwnkhe bobisot chini belai khe hamya wngnai. Oboni bagwi sara Tripura ni jotto borok rok uansukna nangnai, omo hai masa musu nungra sungra o jaga corruption khlaiwi, he o jaga o hamya wngwi tai kaisa o je mwkhra wasok bahar ma hai oroni uro, oroni uro baharwi thangmani o borok rokno accept khlaiwi manglak, je kunu jaga o thani bini kunu dino thik tonglak hinwi ang tini mone khaio. Oboni bagwi sara Tripura ni jara chwng IPFT khlai tongnai, hai khe Tiprasa rok oboni bagwi jotono thansa mangnai, kha ma bachanai, thansa khe samung ma khanai, Tripura land chwng jesa phano adai ma khainai, aswkno jotono hambai, jotono khulumbai kha. O bwskang norni je party office stall o je iko ghotna no twi nini boktobo tamo khe? Mane, adino je ghotna mani, BJP ni party twi to obhijog khaikha, abo, mane, tamo sanai, bodol kani bisingo naro hai khe wnglai kha. Oro ang to thik a dino ghotna o kwrwi ang clear ya. Ang oro je tabuk next o borok kok sanai youth IPFT ni wngwi. Phiyaba o jaga o IPFT ni oro blame khai phano IPFT da soi soi sini da nakha. Hai khe chwng IPFT no target khaidi. IPFT jodi khlaiyawi kubun borok oro duskritikari kari jodi khlai tongma jaga o, o jaga no IPFT no dusarop khlai tongma khe obono le chwng gosinai manglak. Oboni bagwi IPFT khlaio hwnwi borok je wng tongmani IPFT ni proof phunukthung, IPFT ni borokno je o jaga o swbaikha, hai khe IPFT ni bongno oro tos nos khlaikha hinwi hwnkhe aboni proof rwi rwthung. Aboni pore hwnkhe chwngbo tangwi khlaikha, chini party ni jodi kormi khe chwng borok bai kokma sanai, tangwi hai khaikha, obo kunu IPFT ni central committee ni, hai khe division committee ni kunu dagijak ghotna ya, oboni bagwi duskritikari rok khlaino mano, phiyaba IPFT ni kormi wngwi aro kunu khlaiya. Oboni bagwi no somajo kwbangma BJP no, hai khe kwbangma je o hai khlai tongnai no BJP no kwbangma borok chaje wngwi khlaino mano. Aboni bagwi ang ani boktobyo abono, phiya IPFT ni wngwi o jaga chwng kunu ghotna o kunu jorito kwrwi. Hambai. Acha, tei kaisa miya, o je join, BJP o je joining khaimani program o, MP Rebati Mohan kok silchakha je, ADC elaka hamkrai wngya wngwi tongmani ukologo IPFT rokni je, kwcharo rang chawi ahai khe narwknai abo hai borok bangma bagwi se ADC develop wngya hwnwi bo obhijog khlaikha, blames, norok nukha. Aboni nwng kunu boktobyo. Sidu, abo to ang siliya, khoroksa MP, o Tripura hani uttor purbani jeta MP, bo obo hai kok silchakha khe montri sabo chalok, Khumulwngni borok to montri chalok ya. Sara Tripura IPFT bai BJP borok montri chalogo. Khumulwngo tangwi unnoti wngya, ba ADC area o tangwi unnoti wngya. Abo chwng tamo sanai, chwng sadharanto borok o area ni borok. Obo to chini kok ya, je jaga Khumulwngo omo hai rang chalai tong hwnkhe bigoto je aswk bosor sabo oro government chalok, na IPFT na BJP. Phiyaba bo thuwi da tong, sisai da tong, ang abo siya, bo tamo uansukha kok sa. Obo IPFT rok o jaga o rang chanai bangkha, obo hai kunu proof to tong. IPFT government abo oro kunu khomota kwrwi ADC o, agi CPM chalokha, tabuk o jaga o khoroksa administrator chongwi je GK Rao no chongwi government choli tongo, ADC choli tongo. O jaga IPFT ba oroni sadharanto borok thangwi twma demand khai nahar manai ba, twma kok salai manna, abo sakno be. bagwi no, he khe borok o jaga o, o khomta no naharna bagwi no borok o jaga o problem khaina ta. Ang to omono se uansugo. O jaga o tabuk sok jora IPFT ni kunu leader, kunu kormi oro thangwi bektigoto o jaga segwi samung khaimani government ni kunu, kunu government ni kunu o jaga officer rok oboni proof rwthwng, proof rwthwng. Oboni bagwi bo bwswk jora twi o Khumulwng ni somonde ba government chalok thani bwswk jora twi obigota tong, obo la ani ojana, aboni bagwi ang oboni somonde ang baki sana.